Meremäen noortekeskus, Meremäen noored esinesid rahvusvahelisel filmifestivalil väga kõva programmiga. Aplaus oli kõvem kui professionaalsetel tegijatel. Rääkige, kuidas teil see asi seal käib? Kuna me alustasime nende lühiklippide tegemist mingi paar kuud tagasi, siis hakkasime filmima esimest korda. Edin oli meile hästi suureks abiks ja noorte valikogu filmi me pidime niikuinii tegema, sellepärast, et me kirjutasime Erasmus Plusile projekti ja kirjutasime projekti ka, et me teeme noorte valikogu tutvustava filmi ja siis Edina tuli meile vastu ja aitas meil selle filmi ära teha. Et no me olime kõik nagu koos ja siis vaatasime ka Edina monteerib, et õppisime kõrvalt ka. Nii et olete siis tulevikus üks filmimaailma tähed või? No ma ei tea, tegusad noored. Eks näha ole, mis tulevik toob. No aga algus on ju... No, algus on tehtud. Et ega neid ju ei ole noorte hulgas, kes väga rahvusvahelisele festivalile on sattunud, eks ole. Seda nüüd kindlasti, jah. Meil on hästi läinud. Ei, meid on kuskil 10 ringis umbes. Et väiksemaid on rohkem. On nii on. Jah. Merli Urbanik. Magnus Kapten. Annette Blom. No meediakursuses me peame grupid moodustama klassiga. Me peame õppeaasta lõpuks tegema ise filmi ja siis seda kogu koolil esitlema. Mina olen Värska gümnaasiumit lõpetan see aasta. No ja kas seal ei ole siis? Ei, seal otseselt meediakursust ei ole, aga kuna mul on endal on huviala selline, kus tuleb vahepeal filmida asju ja internet üles panna videosid, siis on sellega kokkupuuteid varem olnud. Nii ja koostöö juba toimib, sest ühtegi filmi ei tehta üksinda, eks ole? Et... Ja täpselt niimoodi. And now comes the party time.